Ya, talofa manatu o lea ua o tatou fesila fa'i i langi tau i le alofa ma le aga lelei o le tatou tapa'au sili o i le lagi i lenei taeau fou ia e muamua ona ou fa'afeiloa'i ma fa'atalofa atu muamua ona fa'atalofa i se tasi o le a mafai ona silasila mai moa i lenei osi ngā taulaga fa'amanuia le atua e muamua ona ofo-alofa ma fa'atalofa atu i le susuga i le fa'afeagaiga o le ekalesia i Panspo Samoa SDA Church laususuga Pastor Brian le ulua'i ali'i ia e maise o le faletua ia le ulua'i pou ma le nofo alo e maualuga le manatu o lo'o fa'apea ona tatou faimalaga i le alofa ma le aga lelei o le atua o maua e olua o matua fa'aleagaga le soifua ma le olalau lelei tauina ia fa'amanuia atu le atua ia olua faiva ia matiute ae mise o lenei sapati muamua ona fa'atalofa atu i se o aiga ekalesia aiga uma lava ta'itasi amata mai mauga tetele se'ia o'o i mauga iti outou pa'ia ma outou mamalu ia o le a nu'unu'u atu ae manatu o le a'avea le suafa manu mālō Iesu Keriso ia e mamanu fa'atasi ai tatou lenei sapati ae le'i amataina la tatou sauniga ia e aoaona o tatou amatamea i le tatalo se'i o tatou moa'itagi i le atua ina ia fa'ataga le agaga pa'ia e ta'ito'oluaina i tatou ina ia fa'apea ona fa'afofoga mai le atua i le tatou osinga taulaga tatou tatalo lo matou mataia e le atua lo matou tamā e ou le vi'iga i le auafio fa'afetai lou alofa ma lou aga lelei auā o lo'o molimauina e lau fanau ma i matou uma i lenei taeao fou o lou sapati ua matou toe fetapa'i i luga o nei pega tafa'ilagi ma fa'anei ona pou ona o le alofa ma le aga lelei le o lauafio auā e leai se loto e faia pe ana fa'apea e motusia nei feso'ota'iga e leai se poto o le tagata ae fa'afetai tamā i lou aga lelei ua mafai ai ona matou toe fetapa'i i luga o le ea fa'afetai i mea uma lava i lau tausiga e le gata i le sini i le tinu ae sili i le agaga tamā matou vala'au fa'amolemole fa'amagalo i matou o la matou osinga taulaga i lenei taeao e fa'aletonu ma palapalā ma ele'elea le tagata ae lo matou tatalo le atua lo matou matai lo matou tamā fa'amolemole fa'amagalo i matou ua matou tagi atu iā te oe fa'amolemole afio mai oe tamā afio mai lou agaga pa'ia ina ia fa'apea ona faia lenei faiga lotu e tusa ai o lou finagalo ae le o matou tagata ia fa'apea ona i fesoasoani mai fa'aogāina lo'u nei tagata fa'atauva'a o se mea faigaluega e ala atu ai lou finagalo na tia le tagata fa'atauva'a ae aliali fofoga o lauafio ma lau upu fa'afetai Iesu amene manatu o le a tatou agailoa i se fe'au filifilia e le agaga pa'ia o lenei sapati ia mae fa'autuina fa'apea ou te manatu e le'i mamao atu nai taimi sa o tatou fa'amanatuina e maise o le lalolagi atoa ia fa'apena fo'i a tatou o uso kerisiano le maliu ma le toisoifua manu mālō mai o lo tatou ali'i fa'aola o Iesu Keriso ae fai mai fa'amatalaga o inā o le āaga i ai se manatu ma se vaenga muamua o la tatou fe'au lenei taeao
ina ua a o tala noa ma fetu fangai fe lafo ha'i Iesu ma ona so'o i le fa'amanatuina o le tausaminga o le paseka i le fa'afefeitaina e maise o le aretu. Fai mai a o alu la latou taumafataga a o a'oa'otu fo'i Iesu ia peteru ma ona so'o e tusa ai e fa'atatau i le malo le atua ma mea uma o le a o mai ai mise o le a fetaia'i ma puapuaga na fetalai tu'usa'o ai i le atua ia peteru e fa'apea vaega muamua ae maise o le autū o le tatou fa'asoa o le autū ua valaauina tatou e Iesu. We have been called by Jesus. Ua valaauina i tatou e Iesu. O le mau o lo'o i le valaau muamua o le mau o lo'o i le luka e 2:2 fai upu 3:3 3:2 taga'i fo'i ai le fanau le fa'aperetania o le au faitauina i le fa'asamoa ua fetalai atu le ali'i simonai fa'auta ua mana'o tele satani ia te outou ia lulu ia te outou pei o le saito a ua ou fa'atonga mo oe ina ne'i mavae lou fa'atuatua a o oe fo'i pe ali ua mai oe ona e fa'amalosi ai lea ia uso pei lava fo'i ona avatu se fa'ato'umuanga i le taimi ua sola i le taimi o le fememea'i o le auso'o ina ua talatala atu i Iesu e iai vaega o le a tutupu ma o'o mai ae o le a fa'apea fo'i ona fa'amavae atu i Iesu i ona auso'o ae afio atu i le lagi ae o le fesili o le a le uiga o le fetalaiga le a Iesu ia peteru o le ale uiga o le fetalaiga le a Iesu lea o lo'o fa'autū i ai le tatou vala'au muamua simonai fa'auta ua mana'o tele satani ia te outou ia lulu ia te outou e pei o le saito o le upu fa'asamoa o lo'o fa'amatala ai pe a tu'u i se uiga o le upu lulu o lo'o fa'apea ona i ai ua fetalai atu Iesu ua mana'o satani ia lulu outou ia e pei o le saito o inā e atagia mai ai o le lulu o le upu galue ma e manino ai i totonu o le fuaitaule po le fetalaiga lea a Iesu ia petelu o se galuega e te lē se galuega e fai ai i pe a fa'amatalaina le vaega lea o le saito o le fua o le la'au e maua i totonu o le fa'ato'aga mae o le fa'ato'aga fo'i e tatau ona iai se fai fa'ato'aga pe a fa'amatalaina la le uiga o le tala Iesu ia peteu fai mai e foliga mai e iai le galuega te lē ma le tāua le fai fa'ato'aga i le taimi ua o le a fa'apea ona ua matua ai le fatu saito lelei ona au mai la ia e le fai fa'ato'aga o le saito lea ona ia fa'aogāina la ia o le mea o le divaida e iai le galuega e mana'omia e le fai fa'ato'aga ina ia fa'apea ona tu'u ese ai le saito ma le aputi saito o le galuega lea e sili ona tāua
Fa me fa matalanga. A ola ina ua matua le saitu. O na ao mai lola ia. E iai me tau le tivaira. E tuu ai lunga le saitu. Ona lulula ia ele fai whatoanga. O le ale winga. Ona tau mawhai le fai whatoanga e tu ese le saitu. Saitu lelei. Ma le aputi saitu. O leanga luenga. Leo lo whaatusa iai e Iesu i le whaaletino. Lana whetalinga lea ia petelu. Sila fia lelei e Iesu. O le lulu lea, o le ngatete lea. E whaapena loto na au so pea o i taimi e o mai ai. Pua ngā. O whesaua ina o matangi vale o le soifuanga le nei tātou te ola ma soifua ai. E whaapena fwoi le tū mau ma le fwoi iai o lona au so. A wha me le whamatalanga. I le mana onga po le nau ta inga o le fai whaatoanga. E ala o na lulu le seito le nei matu e se ina ma le aputi saito. Ina ia ta oto le lei ma ta atia mai le saito le lei i lona no foanga i tala fiangai. O le mana onga le na o le fai whaatoanga. E le mana o le fai whaatoanga e lulu le saito. O na paule i lalo i le ele. Po se mea i le tala fiangai. Ai mana o le fai whaatoanga. Ina ia lulu le saito. Ta atia le lei lunga le tivaira. Po le mea ua whaanga fua e tala fiangai. Ona tuu atu la ia i le vaenga ua saunia le lei. E whaatalitali iai i le teimi e whaonga ai. E mana o fo i le fai whaatoanga i le matangi lea. E angi mai ma le lea ai le aputi o le saito. Ina ia awane i le lea atu ai whaatasi. Ma le saito le lei. Awao le mana o ngā sili lea o le fai whaatoanga. Na halai o na au mai whatu saito le lei nei. I le whaatoanga. Ina ia maua i le saito le lei. I te tonu o le whaatoanga. Whapena le fina ngalo o le atua. Ia te tātou o na tangata whatua tua. Tā pua i tali tonu ia te ia maleloto atoa. O la tamanino le nā o lana whetalainga ia pētau. Ina ia tū mau lo na fina ngalo i le whatua tua. Ai manatu. O se wha losi tā ua ia te tātou. O se wha au le lei mo tā ua. O lana whanau nofo whaatua tua, ma not fo whaatalitali i le taimi e toi a fio mai lo tātou whaora. E le manao le atua e toi ngau, pe toi wheme me hai lo tangata ola whaatua tua ia te ia. Ai mana ole atua ina ia o tātou tū mau. E mana ole atua ina ia o tātou tū mau e pei o le saito lea. E ta atia mātila tila mai. I le nofoanga ua tala whengai. Ua umona ia saunia ma whaataritali atua. E mana o fo ile atua. O afi tā, o alo wā o le soifuanga le nei. O amatangi vali. O afafi taudi. Aua nei avea mna. Ma vaenga e ngase. Pe vai. Pe fe me ia. Pe me vai ai. Lou whaatua tua. Mana tua le fai upo e tolus fun ma le lua. Whapele tala Iesu. A ua o whaatonga mo oi. Ina nei ma vai. Lou whaatua tua. A o oe fo'i pe a eli iua.
mai oi, ona e whaamalosi ai lea i lo uso. Amen. Ua mawai fitarenga Iesu, ua mawai atu fo'i na yaso, mae a fo'i pupua ngā mawhaingatā o lona maliu ma le toe soifua manu malo mai. Mawai fo'i whaingatā ma whaafitauli, sa whea ngai ma le au so. Ua hawhio Iesu i le langi, ai a mata le ngaluenga Peteru ma le au uso ina ua hawhio ifo le anganga pa ia. Ai se i o tātou tuli mata, Peteru ma le amata ingo le ngaluenga e maise o le suingo o lona soifua, ina ua tu mau. O le Valaau lona lua. Pei lava ona o tātou mai tauina. E teru o se tangata e fo'i iai i le la ua mafutanga ma Iesu. Ae, e ui lea fo'i iai o le so'o ua avea ma le apostolo. Ai fai mai whamatalanga. O le tali lea Peteru, le Valaau lona lua, the second call. Na fesili ai le motu o tangata i a Peteru, ina ua fola Peteru, ma amataina langa ngaluenga. Na fesili le whaapea o le motu o tangata i a Peteru, ina ua o lātou whaalongo, whamei whamatalanga le tuspa ia, ona tuia lea o lātou loto, o lātou whai mai a Peteru. Pe o le ase mea mātou te whaia, ai o le tali lea Peteru, o lo o maua i le ngaluenga e lua, whai upo i tolu sifun maleiva. Tali atu leo Peteru, le motu o tangata, a wā o ia te o tou maha o tou whanau. Le mea ua fola ina mai, a toa mai mamao umalava, o i lātou uma e Valaauina e le alii lo tatou atua. Amen. O le tali manino atu le nā Peteru i lana launga ina ua fesilingia e tangata mawhaapea. O le ase mea o le amatou whaia. Whaapea Peteru. I nā salamo ia ma papatiso atu i le suafo Iesu Keriso. O le awala o le whaamangaloina o angasala. E maua e o tau le mea fua ina fua mai. O le anganga pa ia lea. Ngaluenga e lua tolu sifuru ma le fitu. O le olanga ma le soifuanga fe mau i o Peteru. Ai ina ua tali tonu ma le mauti noa. O onga sa whapeona hao mai a Iesu le whaola ia te ia e mese o lona au so. O lea ua tali manino ai. O le mea foa ina fua mai. O le anganga pa ia lea. Amen. Ua le uma pe mawai lona whātua. Ai peitai. E iai se fesili e tūla i mai. Ao lea e se tali a Peteru. I te tonu o le ekalesia. Ao lea ea se tali a le toi ina o Peteru. I le au whaasoa. Ao lea ea se tali manino le whitalenga le tusipa ia. I le au fola.
vaenga lona tolu le vaenga faai mai tau mai o vai tau o le soifuanga ma le angai luma mai lea taimi e fesoua ina la tatou savalinga i fita ma faingata e aua ne ingalo i lo silafia ma lo nei loto ele mafai ona tatou ona e soifua ma o wola e au noa ma faafitauli au le fesili mulimuli o le valaau lona tolu o le a se tali a peteru i le ekalesia muamua le peteru e 5 au lona fai upu e tolu aua foʻi neʻi faapei o e faamālō i le tofi o le atua a ia fai outou ma faaʻoaʻo i le lafu mamoe amen tasi lenā a tamanino ua lē o toe iai se fememetaʻi ua lē o toe iai se popoli ua lē o toe iai se fefoʻifoʻiaʻi o le mafaufau o peteru pe faamaoni pe leai lona faatuatua ia iesu keriso o loo manino le tali a peteru i le tatou ekalesia manino le tali a peteru ia i tatou o le au kerisiano ae sili ai ona manino le tali e le tusipaia o fetalaiga a iesu ia i tatou o le fetalaiga mulimuli le a peteru o loo faatatauina i totonu o le ekalesia lea o loo faaulutalaina fai mai ia fafaga le lafu mamoe lea iai faamatalaga ia aua foʻi neʻi faapei o e faamālō i le tofi o le atua a ia fai outou ma faaʻoaʻo i le lafu mamoe mai tauina i nei vaitau ina ua luluti mai i le faamaʻu ua tapunia mea uma na oo mai lea o faafitauli oo mai ai se popole o lagona o le lē mautonu iā te tatou ae atonu o se ata o se aʻoaʻoga o se faamalosi iā te tatou e teru ma lona soifuaga e ui ina fesouaʻina i le amataga ae na tumau seʻia oo i le oti o le mau lea e iai taimi o tatou te manatu i foai faale tagata ua le maua le taimi ua tapuni i falesā atonu o nisi taimi ua tele le manatu i mea o le olaga nei ona galo ai laʻia mai ua le maua se avanoa tatou te faitapuaʻiga ai ma osi le taulaga i le atua e pei ona masani ai la tatou mafutaga e fai soo i aso ae maise o le sapati paia o le atua i lona malumalu ae fai mai faamatalaga a peteru e uia ae ia fai pea i tatou ma faaʻoaʻo lea o loo maua le avanoa e tatou te faasoa ai lana afioga paia lea o loo maua le avanoa tatou te aʻoaʻo atu ai i le lafu mamoe ou te fia faasoa atu nisi o mole mau ae maise ai nisi o tali mulimuli a le soo po le apostolo o peteru e uiga lava i le moni ma le faamaoni e leʻi toe fefoʻifoʻiaʻi lona soifuaga o ā matagi vale o ā fesouaʻina o le soifuaga ae fai mai peteru
Peteru le lima, a o lona fai upu se fulu. A o le atua e ona le alofa tu noa umalava. O le na Valaauina Tatou ia i uatu i lona manuia whaavavau o ia ke riso Iesu. Pe ati ngā ina o tau ina Iesu. Ia wha ato o toa ina o tau e ia lava. Ia wha atu mawina, ia wha malo sia. Ma ia wha vaina. E ese le tā ua o lea tali whaai. E ese le tā ua o lea tali e ola ai se maha moe o le lafu maha moe. E ese le manino o lea tali a Peteru. Ai e mati la tila ma manino lana whetalenga i le tuspa ia o le moli mau ia Iesu. Fai mai whamatalang. E uia o loo tinga ina o tau ina Iesu. E leo whaapea mai. Peteru, e uia o tinga ina o tau Iesu Au loo whaapea mai. O lea lofa o lea tua. Ua Valaauina i o tau. E ui o tinga ina o tau ina Iesu. Ai ia avea lo tau tinga ina. E whaamalo sia. E whaatu mawina. E whaatu toa ina. Ai silia. O na whaavaina. Lo soifua whaatu atua. Malo uola tapuai. Ia Iesu. Tauina ia whamanuia le atua. I lau whaafafonga. Malau tapua inga. Na o Iesu. Amen. O lau whaia le tātou talo. Le atua mamanai. E ule vi inga ia te oi. Peila vauna e sisila mai. E whaatau vā ala vale tangata ua avea mau au na ma au mea whainga luenga. Peita. O launga luenga na e tutofi ai i mātou. Mai lea taimi na e whetalai au na. Na tuu mai ai lau whetalainga o lau tusipa ia. Whaapeo na whai mai tā vita i le whai salamo. O lau a fionga le suru lea i o mātou vae ma le malama i o mātou. Lea mātou te whaafetai atua i a te oi. Awa e ui lava i no mātou whataua. Ai whaafetai i lau tusipa ia o lima taita ina i mātou. O lo mātou i loa le whesoa ina o le ala. Pe tai wa umauna e Valaauina i mātou. Pe ona e whetalai a Peteru malona auso. E whaapena fo i ona o mātou langona. Ai ia avea la mātou tau lima ina o lawa whiongpa ia. O se mea manongi ma ia whataua ma ia o mātou wolai. Ma ia o mātou whatalitali ai. I le aso e te toia fio mai ai. Whaamangalo o mātou se sema o mātou leanga. Ai sili ai ona iai lau whaamangalonga I lo nei tangata o le mea whainga luenga wa e tusi a au ia. Whaamanuia ia i te lātou uma o lo maua le hawa noa e whaafafonga ai. Whaamanuia I lau e kalesia o whaife au o au auna o lo tala whaauto e tu e fia o le lalo langi ai meise o le nei maaloma le nei stete sau niu e lese o lo tala ina le upu le ola I le nei sapati. Ia iau whaamanuia. Whaamangalo I mātou tama. Whaamanuia I le sunga I le li whaife au ma le ainga ma le whaletu. Whaamanuia I lau e kālesi. Ona o Iesu. Amen e ma amen.